tema di haha doli name do ang gidoli song ni boru berena adong sian punguan kilo opat sekitar ala sada perjom-jomot do hita di anak do parumaita nama kalason di parsari nasida inna rohanami maulo amang reja nami adong si pasato muna hata puda tu anak kota upajulo hami mahamu baru pian Tuhan mau lihat tema gabi majalah horas satane na tua-tua na madok tanggoy na urak ni bulu paihuti uran di salaon hita na marang-marang gina mardonga tubuh sisa daulaw do hita alani asa tadi do martapuk bulung mardonga sakalan ubain na gabi upatakas sami hamu apung doli alay ngadus rohata gabi kami mahapenang na parjolo hamu malas na manipuli alani dihita na marang-maranggi asa upasaha ma dihita na marang-maranggi na rosya kilopat bapi nasaha ma parjolo ma tu bere boru doho ibe bere sadama na sipil-sipil na matabay mauliatin si sadahata ma dihamulay namin si sadahata ma hita do hula-hula makale gabi majalah horas dihita na marang-maranggi ma jadi ala nongdus doro hanami si sadahata hita gabi makatai mahita parjolo sahali mauliate mata pasahat tamat tapardenggab sa inom ala dilehod do hahipason dihita nama ramaranggi ima diulaut ta sadarion namar puku hita dijolo ni alamatta ima nama jalo rajani hula-hulatta alani hamisyan hahangin gimuna naros siya tonga-tonga ni punguan kilo opat mengucapkan selamat dan sukses kepada anak kami dan parumain kami. Semoga apa yang kalian dengar tadi dari pastor atau dari romo itulah kalian pegang. Asa hatain itu dua do nama dokon inon asa tubuhin na tanggiang itoro nama pahu guguy maamang martaniang dohot tamu parumain kita banyak ka paso-paso ang sokolina yang ginami bapak ni si Roy nang halainang dison rodo hami dison mangatas namahon punguan alay sebenarnya molo punguan tainon ba molo tuk pribadi pihamiro dan terbuat punguan tainon alani adong ketik disan ni pagkokonon molo ditong-tongan ni punguan ni manggokon mungkin akar rame senod de pehita naro alay pos maro molo hami penaro siat tong-tongan ni punguan naro di kilo opat asa kata ini itu dua magdok dibuat masyarum nilaho mapain asom di pora-pora sian nahasit nakelay pungatok yan las doroha jalabelga di patarida apa nantikyon di paso-paso Tuhan alani di haroro nami di son holon hata mauliate do pasahaton nami to at taribata ang giyama yan nakonta do parubeta say mangoloy sa luhuna akan ada sakati roha maun ang giyak matujulan nyari niyan si buat dua si buang gormon di tonga-tonga ni keluarga ta lagu patadahon busenang di tonga-tonga ni pungat tatugas sinaga nadong di Terawangon alani molo tung pendon adong hami molo tung pasahtani yak kapangurupan ni tangan nai marudopok kamu molo tung adong pihamen non dapar jolo mula alam yak kaulaw depe namar puluh saud nanay si kaporon dami unang idipo hamu hami nagabi naso sadahita si sadapunguan naro di burut dohok di kilopat sautik hata na boy tarpasahat tami siya tong-atongan ni pungata nadong di kilopat asa hata ina tuwa madakon na balita mabagabi tumudang si paduan arita magabi puparan na punta to kasinaga borobere sa luhuk na daw nagkicamata noon dinggat kita marsi podoluan so kanina pung doli na boy tarpasahat tami hata tuhamuna dihita tong-atongan ni pungan madok mauliate mahami tuhamuna butima mauliate madi dongat tubuh nami nasian kilo obat sekitarnya boru dohok bere bebere narak jomjok kita makalason di anak kota do parumaita di partikian raja nami ala nahita ada anak sisa ada boru na dua nama doko balitang mapagabe tumudalo sita doan arita mahita gabe ala totong do hita marsi bawah molo tumadong pean non aka somon siluan ni tangam muna hame nama doko sian dongat tubuh muna na dong dibunuh on amat tadi batama namanggohi paso-paso tuha misaluna dongat tubuh nami buru bere ibe bere nasian kilopat sidot doti maame jadi ope ibartikiano
Kita sian tonga-tonga ni pungwata bunuh. Asa tapak ketiki. Sisa dah hata mahita saluhukna boru bere ibe bere. Dos maru hatta te mangda. Bupas hati tama tuke tuata. Pasahak mama. Jadi mulai tema tutu di kita saluhukna. Ala di bahasan itu hatta bu kita marpungu di bahasa tikyon makalason ima tutunong tabuan yana kota tubak secoron itu hatta ima nama ala pasu-pasu perbugason sonari ngagade tabba tutu paro maita. Jadi cepet si dohonon songo di abang. Selamat ma di abang mempunyai gelar baru kampung misi paima. Asima tuturuhan Tuhan sehat ma tutu di gatorna ima anak kota dan parmeta. Jadi dia abang songon nasional taulah di Pumata, ang dosong anggaran dasar anggaran rumah tangga inaroha disebut tuh penison di pasahat nih Pumata balas maroha muna jelas sekaligus mai anggaran dohot siliat dohot palu pahio tupak marmeja. Jadi di tupak marmeja dang holan hita na di Pumatu udut na adong tarkuan. Artinya di sini ang do deba sira karong tubuta na lain sa kilowatt do akasen dia. Artinya na tertulis di sini bukan hanya sepenuhnya bunut asal nang gade di parohona bang aroksan luar. Artinya na sopat ma pasahat tu amang buruta ipasadahan doi jada burutu pero na secara pribadi ba tabani kapasu-pasu ma di rasaluna. Jadi sautik sosadia nonon nabu tarpasahat ni Pumata tuhamuna ba pakai hamu mai denggan saya tuhan masuk tuhan ma totong nama aramu nama masuk rumah tangga baru nih yang akonan so ini mazul hata saudi kami BPH dipasipul bapak Para musik nami neng roh kami majalah kasuton. Baik ma godang naho partisi. Sinaga utabari-bari Sinaga bonor maya masih kanani Siraja ukurat maya si baik durai Siraja si akuran abane Toga siraga Nampak ditaikahe
Oh iya. Mbak Isa. Apa awas. Sopnya kok tinggi ya. Hebat